Descubre el poder del código sagrado 25420 para el bruxismo. Esta meditación a través del mantra de los códigos sagrados 25420 busca conectarnos con liberar tensiones internas. Antes de comenzar esta meditación, te voy a pedir que por favor te suscribas, me regales un me gusta y actives las notificaciones. Aquí abajo te dejo un enlace en los comentarios fijados para que te unas a nuestro grupo de meditaciones diarias y podamos meditar juntos cada día. Te espero. El bruxismo o rechinar los dientes es mucho más que una manifestación física nocturna. Es un grito del cuerpo que habla de tensiones internas, emociones reprimidas, estrés profundo y en muchos casos autocontrol excesivo o la imposibilidad de expresar lo que verdaderamente sentimos. A nivel energético se relaciona con el chakra garganta, que nos permite expresarnos, el chakra raíz, que nos da seguridad, y también el plexo solar, por emociones no expresadas. Cuando apretamos la mandíbula, intentamos controlar lo incontrolable. El código sagrado 25420 tiene una frecuencia especial para soltar presión acumulada, restablecer el flujo armónico entre mente y cuerpo y liberar el impulso de tensión inconsciente. Numerológicamente, el 2 nos conecta con equilibrar emociones y abrirnos al diálogo interno. El 5 con la transformación, la liberación de las emociones y la sanación de hábitos repetitivos. El 4 nos da estructura, contención y estabilidad emocional. El 2 repetido profundiza la empatía hacia uno mismo. Y el 0, la pureza energética, el reinicio del campo mental y muscular. Juntos forman una combinación de limpieza, armonía y desbloqueo de los canales que mantienen reprimida la palabra, la emoción y la relajación. Siéntate en un lugar cómodamente, cierra tus ojos y lleva tu atención a la mandíbula. Siente cómo se encuentra ahora mismo. Está tensa, está apretada. Inhala profundamente y al exhalar, abre suavemente la boca y permite que se relaje. Visualiza que tu mandíbula es una flor cerrada que lentamente empieza a abrirse con la respiración. Cada pétalo es una tensión que se disuelve. Con cada exhalación, repite: yo suelto, yo confío. Sigue inhalando y exhalando, aflojando los músculos invisibles de esta tensión emocional. Siente cómo tu cuerpo se vuelve más ligero. Y elige, con cada respiración, relajarte desde el alma. Sigue conectado con tu respiración, con tu liberación, con tu mandíbula, con tu boca entreabierta, mientras activo para ti el código sagrado 25420 para soltar, relajar y sanar a través de 5 afirmaciones que repetiremos en un total de 45 veces. Comencemos. Con el código sagrado 25420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25420. El código sagrado 25420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25420. El código sagrado 25420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar.
25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar. 25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Con el código sagrado 25.420 libero la tensión que no supe expresar. Mi mandíbula descansa, mi cuerpo deja de luchar.
25.420. El código sagrado 25.420 transforma la prisión en libertad y amor propio. Me permito hablar con claridad y sentir sin miedo. 25.420. El código sagrado 25.420 me devuelve el descanso, la calma y la paz en mi rostro. Sigue inhalando y exhalando. Recuerda liberar tu mandíbula, liberar tu mente, liberar tu corazón. No tienes que controlar absolutamente nada. Hoy puedes elegir relajarte desde el alma, recordando que no necesitas apretar para sobrevivir. Simplemente hoy eliges descansar y liberarte. Vuelve a esta meditación cada vez que sientas la necesidad de dejar ir para dejar descansar la tensión de tu mandíbula. Para mí es un honor acompañarte diariamente a activar este mantra con código sagrado a través de esta meditación activa. Si te gustó este video, por favor, regálame un me gusta, suscríbete, activa las notificaciones y me encantaría leer tus comentarios. Espero que mañana nos volvamos a encontrar para seguir activando tu código sagrado. Gracias por permitirme estar a tu lado. Para mí será un honor acompañarte diariamente.